La basilique de Pythagore. Il y a dans un coin de ma mémoire cette ville alerte, dont je n'ai pas encore voulu jouir. Les boulevards tournent avec les rayons du soleil, et l'ombre est de tout temps réservée aux rues de traverse et aux quartiers désuets des conspirateurs. C'est là que je m'achemine à midi sonné, par des ruelles où le vent perpétuel rebrousse les herbes. De très vieux hôtels à baldaquins de pierre s'entremêlent çà et là à quelques-unes de ces charmantes gares de campagne désaffectées que la ville a avalées au passage, aussi bien conservées, ma foi, que Jonas dans sa baleine. Au coin de la rue se balance la pancarte bleue défraîchie de la salle d'attente des premières classes. Une maison hospitalière y donne, pourquoi pas, ses jeux folâtres. Par la grille du guichet, il m'est donné parfois de surprendre au creux d'un ballot de cotonnade les ébats les moins condamnables. On se croit tout à coup dans une apothéose de madras de couleur et cette ombre fraîche, au cœur de quelle Caroline du Sud, et la poussière, cette fine poussière de charbon des gares très patinées dont l'odeur enivre. Tout autour, un jardin accueillant, des colchiques, des bougainvilliers. Il est défendu de s'arrêter longtemps. L'ombre d'un gratte-ciel tout blanc éteint la petite gare. On pense tout à coup à la Sicile, aux rues en falaise de je ne sais quelle salerne de béton, où, dans un ouragan de mouches, l'ombre des loggias de l'hôtel de ville, haut perché, écrase les maisons du port et leurs belles lingeries multicolores, leurs grands pavois des jours de fête, qui sont tous les jours. Il y a aussi une débauche d'horloges de fer comme de grandes araignées, si débonnaires, si tranquilles. Le ferraillement énorme d'un tramway entre au cœur de tout cela comme un tremblement de terre, une explosion de vaisselle, ou le tintamarre réjouissant de ces tubes de métal accordés qu'ébranlent les portes des magasins pleins de pénombre, où l'on marchande des bibelots d'osier, des porcelaines, des flacons treillissés de parfums exotiques. Pour en revenir à la petite gare, dans son jardin, s'est réfugié un cèdre. Entre les murailles verticales qu'il touche et qui font sauter le cœur de joie à leur élan lisse, il étend ses branches comme ces niveaux d'eau croupis des puits très profonds, les années de sécheresse. On a dû le descendre là, au bout d'une corde. Et c'est dans cette galerie de forage, sous ce culot de verdure, sous ces clapets de verdure dominés par 135 étages et l'éclat neuf en plein jour de toutes les étoiles, c'est là que je donne mes rendez-vous d'amour et mes baisers voraces, mes premiers baisers.